Ça fait longtemps, hein, c'est pas vu, hein. Bonjour. Alors, on est ici avec Isaac, on va monter un fruit. Et ça va être le fruit du blizzard, car on n'avait pas d'idée, hein, franchement. Le dé t'étais pas là. Isaac. Isaac. Le voilà, le blédard, il vient d'arriver. Bon. Il est claqué au sol. Mais bon, chacun ses goûts. Allez, 3, 2, 1. Gâteau. Ah, c'était bon. On a un move, le Snowflake Shuriken. On va essayer sur Isaac. Hein. Non, ça ira, ça ira. Ah ouais, on va Bon, utiliser. vas-y, essaye sur moi, mais me tue pas. Hein. Faites mon ASMR. On va essayer le move. Oh, Oui. 3000, 2500. Ouais. Juste pour un projectile. Attends, par rapport à... Attends. Non, non. Non, mais t'inquiète. Oh. Non, mais t'inquiète, je te bute pas. Je te bute pas. Ah, ok. Bon, on va monter ce fruit, hein. Bon, je vais vous couper ça, je vais vous rappeler quand on aura le prochain move, le white out. Je viens d'avoir le nouveau move et c'est le vol de la tornade. On va qu'à essayer, hein. C'est une tornade, hein. Oh, et ça fait des dégâts. Le F fait des dégâts. On voit le fly. Est-ce que je peux... Oh, je peux même voler avec. En vrai, c'est pas le fly le plus rapide du jeu, quoi. Mais au moins, tu peux faire des dégâts avec. Oh, Isaac, il y a le buffalo, il vient de sortir. Oh, what the hell, boy? Oh, le chacal de mon cœur. Ah, j'aime bien l'animation du move, là. Je l'ai comme un poulet. Oh, frère, c'est magma. Hey, yo, the pizza Attends, je vais here. attendre qu'il arrive, comme ça je vais le prendre. Ok, prends-le. Ah, ça, c'est trop lent. C'est ce que je fais. Allez, bute-le. Voilà. Les gars, on vient de débloquer le nouveau move et c'est Wit Out. On va essayer. Qu'est-ce que c'est que ça? Oh, il lance des tornades. Oh My God, beautiful. le move. En vrai, il y a un moyen de faire un combo avec. Est-ce que vous savez que en dessous, il y avait un Among Us? Je vais vous le faire voir. Il y a un Among Us. Ok les gars, on a eu le nouveau move Halloween Wings. Ça m'a pris beaucoup de temps. En vrai, ça m'a pris juste 5 minutes. On va faire. Sac. Oh, c'est un petit domaine. Bon, et là, en fait, là, si vous entendez Isaac, il est juste en train d'insulter quelqu'un. Alors, juste, les gars, si dans la prochaine séquence, ma voix, elle est différente, c'est que j'ai changé de pièce. Les gars, on vient d'avoir le dernier move et c'était très long. Très long. Ouais, parce que Très long. il y a trop de Twitch acteurs là, leur gros crâne de tic. Et évite de parler. Donc, on va essayer de faire. Donc, allez. 領域展開 Chier. Il a fait son domaine expansion, frère. 11 000. Non, là, c'est... Non, c'est juste des dégâts de zone. Oui, mais 11 000, là, le move, là, Ouais, ça break le haki, c'est pas mal. ça la one-shot. Bon, les gars, qu'est-ce qu'on va dire? On va essayer ça sur le PVP. 3. Attends, j'ai dit 3, 2, go. Ok. Ça va bien manger, hein. Oh. Oh, je l'ai... Vous avez vu comment je l'ai éclaté? Je l'ai éclaté. Je l'ai démarré. Mais ça, frère.
Bon, allez. On va faire le deuxième round. Allez, allez. À chaque fois qu'on fait un PVP, t'es obligé de faire. Sinon c'est pas normal. T'es trop fort et ça, c'est un peu problématique. C'est des ménages. C'est des ménages, là. Voilà comment, voilà comment. Buté au dernier Non, non, moment. non, c'est toi qui es mort. Bon, Ah non, c'est Ichiastris, là, machin chose. bon. Qu'est-ce qu'on a retenu de ce combat? Bizarre, c'est mieux, mais pas comme Kitsune. Oh cholera, czy to Freddy Fazbear? Oh, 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 oh.